Ma namo da wan man laasi aleisi be de a wan pikin foto den e kai Betania. Da wan uman den e kai Malia be e tan de tu anga en sisa Malita. Ma namo da Lasalesi be kai a siki. Da a Malia ya ye, na a seefi uman di o kandi a sumee switi fatu a Masaa Jesesi futu, dee Masaa Jesesi futu baka anga en eigi ede uwii. Da ne en baala Lasalesi be kai a siki. Namo den tu sisa fu Lasalesi ya sende bosikopu gi Masaa Jesesi taki: Masaa o, i lobi mati, a kai a siki ye. Ma di Masaa Jesesi yee a bosikopu, ne a taki: A siki di a siki de, ná wan siki di o kii en, ma a siki de ye o meke Masaa Gadu fende gaandi, fu di a manpikin fu Masaa Gadu o fende gaandi de. We, Masaa Jesesi be lobi Malita anga en sisa anga Lasalesi tuutuu. Ma toku di a yee taki Lasalesi siki, ne a tan tu dei moo a pe a be de. Ne Masaa Jesesi taigi den bakaman fi en taki: We, da meke u go baka a Yudea anda. Ma den bakaman fi en taigi en taki: Labi o, wantu dei pasa, den sama fu Yudea be wani kii i anga siton. Ne yu e go anda baka? Ma Masaa Jesesi piki den taki: Ná 12 yuu langa wan dei abi no? We, sama di e waka a dei, ná o naki en futu, bika ai si a leti fu a goontapu ya. Ma sama di e waka a neti, na dati o naki en futu, bika a ná abi ná wan leti. We, ne den bakaman fi en taigi en taki: We, efu na siibi ai siibi, da a o betee baka. Ma na a dede fu Lasalesi Masaa Jesesi be e taki. Ma den bakaman fi en be denki taki na fu siibi wawan a be e taki. We, na fu dati ede meke Masaa Jesesi taigi den kiinkiin taki: Lasalesi dede kaba. Ma na fu u ede meke mi piisii fu di mi á be de ape, bika u dati abi a sani di o pasa de fanowdu. A o meke a biibi fu u kon moo taanga. Ma u meke u go ne en nownow. Ma Tomasi, di den be e kai Toolengi, taigi den taa bakaman fu Masaa Jesesi taki: We, da meke u go anga en anda, meke u dede anga en wanten. We, di Masaa Jesesi doo Betania, ne den taigi en taki: Na fo dei kaba di Lasalesi de a ini a geebi. Ma somen Dyu be komoto a Jelusalem kon a Betania fu kee pina anga Malita anga Malia fu a dede fu a baala fi en. Bika Jelusalem anga Betania be sa de wan sani fu 3 kilomeiti so, koosube anga denseefi. We, fa i si Malita yee taki Masaa Jesesi kon de, ne wanten a opo go miti en. Ma Malia fika sidon sidon a osu. Ne Malita taigi Masaa Jesesi taki: Masaa, efu i be de ya baa, mi baala á be o dede. Ma toku ete, mi sabi taki ala san di i begi akisi Masaa Gadu, a o gi i en. Ne Masaa Jesesi taigi en taki: Malita o, i baala o opo baka o. Ne Malita taigi en taki: We Masaa, mi sabi taki a o opo baka te ala dede sama o opo na a kiiboi dei. Ne Masaa Jesesi piki en taki: Mi de a wan di e weki sama puu a dede. Na mi na a sama di e gi libi. Sama di e biibi a mi sa libi, wansi a dede. Da sama di de a libi, ne ai biibi a mi, ná o dede ná wanten. Yu e biibi dati? Ne Malita taigi en taki: Iya baa Masaa, mi e biibi taki yu na a Kelestesi, a manpikin fu Masaa Gadu di be mu kon a goontapu. We, ne di den taki so kaba, ne Malita go, ne a kai en sisa saafi taki: A Mesiti kon kaba, ai kai yu. We, di Malia yee so, ne a opo pala waka go a Masaa. Bika Masaa Jesesi á be doo a ini a kondee ete, ma a be de a pe a be taki anga Malita ete. We, sama fu Yudea di be de a ini a osu de be e gi en taanga sikin. Namo di den si taki Malia opo pala waka go a doose, ne den waka go ne en baka. Den be denki taki ai go na a geebi fu go kee anda. We, di Malia doo na a peesi pe Masaa Jesesi de, ne a si en, ne a kai a Masaa Jesesi futu, ne a taki: Masaa o, efu i be de ya, baala á be o dede baa. Ma namo, Di Masaa Jesesi si Malia anga den taa sama fu Yudea di be kon ne en e kee so, ne wan gaan tyali kisi a ini en ati. Ne Masaa Jesesi akisi den taki: On pe u poti en? Ne den taigi en taki: Masaa, kon, da iseefi o si en. Ma namo ne wataa lon a Masaa Jesesi ain pala pala pala. Na fu dati ede meke den Dyu taki: Kee, luku fa a be lobi en tuutuu baa. Ma wantu fu den taki: We, ná a man ya be e meke den beendiman kon si baka no? Ne fa a waka á be poi yeepi a man ya fu a á dede? Ma wan gaan tyali kisi Masaa Jesesi baka a ini en ati. Ne na so a go na a geebi. Ma namo da a geebi ya na be wan gaan sitoolo. Da den be tapu a geebi mofu anga wan siton. We, ne Masaa Jesesi taki: U puu a siton na a geebi mofu wanten. Ma Malita, a sisa fu Lasalesi, a man di dede, taigi en taki: Masaa, ai sumee kaba baa, bika na fo dei kaba di a de a ini a geebi. Ma Masaa Jesesi piki en taki: Mi á be taigi i kaba taki efi i biibi, yo si a hei anga a dyendee fu Masaa Gadu no? We, ne den o puu a siton na a geebi mofu. Ne Masaa Jesesi opo ede luku tapu, ne a taki: Mi Tata, gaantangi fi i fu di a de taki i yee mi kaba. Mi sabi tuutuu taki i e yee mi ala ten. Ma na fu den sama di taampu lontu ya ede meke mi e taki so, fu den sa kon biibi taki na i be sende mi kon a goontapu tuu. We, ne di Masaa Jesesi taki so, ne a bali kai Lasalesi taanga taki: We Lasalesi o, kon a doo wanten. We, ne a dedeman komoto kon a doo. En futu anga en ana de teitei anga geebi koosi ne en sikin. Da en fesi seefi be de teitei anga wan koosi. Ne Masaa Jesesi taigi den taki: U lusu en, meke a go fi en. We, di den sama di be kon a Malia si a sani di Masaa Jesesi du, ne den daai kon a biibi ne en. Ma wantu fu den go a den Faliseiman go taigi den san Masaa Jesesi du. We, na fu dati ede meke den Faliseiman anga den apaiti begiman fu a mama keliki kai wan gaan kuutu makandii anga adyulanti di e kuutu sani. Ne den e akisi denseefi taki: San u o du? We, bika a sama e du somen somen foondoo foondoo wooko. Efu u á luku bun ye, da ala sama o daai kon e biibi en, da den Loma foto sama o kon feti booko a mama keliki anga kaba a hii nasi fu u a soso. Ma Kayafasi, wan fu den man di be de a moo hei apaiti begiman na a yali de, taigi den taki: U á sabi ná wan sani. U á sabi taki a moo bun fu wan kodo sama dede gi a hii nasi moo enke pe fu a hii nasi dede go kaba a soso no? Ma ná enseefi be taki a sani de. Ma na fu di a be de a moo hei apaiti begiman a yali de, na fu dati ede meke Masaa Gadu be meke a taki den wowtu ya taki: A Masaa Jesesi ya mu dede gi a hii nasi. Ma ná gi u wawan a o dede gi, ma a o tyai ala sama di de fu Masaa Gadu, di de paati paati a hii goontapu, kon makandii a wan ipi. We, ne fanafu a dei di den oli a kuutu de, ne den poti taki den sa kii en namo. We, na fu dati ede meke Masaa Jesesi á be e waka na a pisiwataa fu Yudea moo, a pe ala sama be sa si en. Ma a komoto de go a wan foto den e kai Efalamu, di de koosube fu wan sabana. Ne en anga den bakaman fi en de ape. Ma namo da a Pasika fesa fu den Dyu be de koosube fu doo. Da somen sama fu a pisi de be subi go a Jelusalem fu go kiin denseefi apaiti fasi enke fa weiti be taki, fu den be sa de kabakaba fosi a Pasika fesa doo. Di den taampu a ini a mama keliki, ne den be e suku Masaa Jesesi. Da den e akisi den na den taki: San u denki seefi? U denki taki a o kon fu kon nyan a Pasika fesa ya? Bika den hei apaiti begiman anga den Faliseiman be poti taki, efu wan sama sabi pe a de, den mu taigi den fu den go kisi en.